Tala mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batete. Beto mbo tulomba, oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele. Ah, mfumu Bitsua, e kuna mpemba, kuna batekele. Oh, mfumu Kimbangu, e kuna mpemba, kuna batekele. Ah, Nengwa Kimpa, kuna mpemba, kuna batekele. Oh, beto mbo tulomba, oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele. Beto mbo tulomba, oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele. Oh, bafwila kimpila, kuna mpemba, kuna batekele. Oh, bonso banunga ku mpemba, kuna mpemba, kuna batekele. Oh, beto mbo tulomba, oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele. Oh, beto mbo tulomba, ah, mu mpeve, tala batata, kuna mpemba. Ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, mfumu Betsua, lulendo. Oh, bakolo beto, lulendo. Oh, bafwila mu Kongo, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Bale, oh, bakolo beto, lulendo. Oh, mpeve ngunza, lulendo. Ah, kumi dia mina, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Ah, bimokisi bieto, lulendo. Ah, mfumu Malanda, lulendo. Oh, banunga ku mpemba, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, makesa ma Kongo, lulendo. Oh, bankenge beto, lulendo. Oh, Kongo dia mvimba, lulendo. Oh, banunga ku mpemba, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, bakunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, mfumu Mpanzu, lulendo. Ah, mfumu Kimbangu, lulendo. Bale, oh, Nengwa Kimpa, lulendo. Oh, mama Ngunga, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Bale, oh, batata beto, lulendo. Oh, bamama beto, lulendo. Bale, oh, bakulu beto, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Oh, ngunze, lulendo batata, lulendo bamama, lulendo. Tababokeno bakota kwawu, mu dibundu bena base. Tababokeno bakota kwawu, mu dibundu bena mase. Oh, tabazibula mielo bakota kwawu. Oh, tababokeno bakota kwawu, mfumu. Tabazibula mielo bakota kwawu. Kwena mase, tababokeno bakota kwawu. Kwena mase, tabalombeno bakota kwawu. Oh, tabalombeno bakota kwawu, mfumu. Tabazibula mielo bakota kwawu. Kwena mase, tababokeno bakota kwawu, mfumu. Kwena mase, tabazibula mielo bakota kwawu. Kwena mase, boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Banunga ku mpemba boni bawu. Bakulu beto boni bawu. Bafwila kimpila boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Mfumu Kimbangu wo ni yandi. Mfumu Bitsua wo ni yandi. Boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Oh, boni bawu. Banunga ku mpemba boni bawu. Mfumu za mbongi boni bawu. Bafwila kimpila boni bawu. Bakulu beto boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Boni bawu. Yaya nkembo na mayangi mu mazulu e. Na bayeto tuna monana. Yaya mu mazulu e, yaya. Na bayeto tuna monana. Yaya nkembo na mayangi mu mazulu e. Na bayeto tuna monana. Mu mazulu e, yaya, na bayeto. Yaya nkembo na mayangi mu mazulu e, yaya, na mizeti tuna monana. Yaya, mu mazulu e, yaya. Oh, yaya nkembo na mayangi mu mazulu e, yaya. Na bakulu e tuna monana. Na bayeto. Yaya nkembo na mayangi mu mazulu e, yaya, na bayeto tuna monana. Na bayeto tuna monana. Yaya nkembo na mayangi mu mazulu e, yaya, na bayeto tuna monana. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. E batata yenge kieno. E bamama yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno. E makesa yenge kieno. E bankenge yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. E dibundu yenge kieno. E batata yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno. E batata yenge kieno. E bamama yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno tuluveni. Ah, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. No. Oh, yenge kieno tuluveni. Ah, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. No. Oh, yenge kieno tuluveni. Ah, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno tuluveni. Bokele buka mu zakala tata na mama. Dibundu dia balongo nke. Dibundu ti. Tiya. Dibundu ti. Tiya. Balongo tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama. Ti twiziri. Matondo mingi. Kwena ni? Mpungu Tulendo. Matondo mamingi. Eka sambila twiziri. Tumamane. Tulweki. Tuhondele nzila za kazi bele neto. Tusiri luzolo. Matondo mamingi, tata Mpungu kakembuswa. Eka ngatu kwa tata peleko kwa mama, bakamane kwa nsangu. Kutule sekele nsangu za malu, za kimona meso, bonso kwa zimbikululu, za kimona meso, za ngwilu za makutu, kwa bitini biabio, za mabanza, zitariri kintwari, yi ni ntangu ya kabasana nsangu, buna batata mama tusilenge. Toma mingi, twena vutula kwa tata Mampungu Mpungu Tulendo, kwa babiba, kwa bambula, kwa bamate. Nzena kutisonga, nzena tata Sola Dio Mikwiza, musi Ndamba, mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Nsundi, mu kimbangi, bo ntwa lusulu ya kumira mina, buna tata na mama tusileno lemvo. Nsangu za ku malo, mu nsuka wa wu, ka bundu bubelene to kwa wuku, mabundu ka mabundu ko, mizi bundanaka, vava mbongi eyi azimbara munda tsema mbongi la kwa tiya. Nkangu wa wingi wuna tukiniki. Mfumu ni katusongeleke zu. Mu bo babansoni bata ma kwiza, maneno yirika biandu, maneno saka bo ka tiandu me tia lukuntila wa wo anu kwizakala. Ka timoneka nde tiandu tia bumfumu, ka tiamoneka tiandu tia bongo bongo kwa la sawu wa wo. Mboko bamama bamana kubama la yirika bo babansoni babwana bo bata ma kwiza. Bu nta kwenda ku bamama mu kwe basonga zu, mfumu zu kasongele bamama beno kubameno mu bwana, bo babansoni bata ma kwiza ku tifulu. Bamama ti, a tata. Beto bitini bieneto, nkutu tokolo bâ na ntielo ka bitini bieneto toko kwe landi. Buno ko, tavutu toko kubama mu toko bwana bantu, bantu beka bika ti kubama mu tula ko, kubatula mu tuzaba ka bo tusa. Tubele kwa fioti mpe, nkangu wuna tukini wa bantu. Mba bata ma kwiza mu tulu kwenda mu kwe songa zu ku bamama. Ka bamama bwaneno, bantu bawu bo. O kani, bantu bobo, bala babatekeseke mpimpa bisiliki kwa wuku. Tala, bu tusekele mu nzo mumu, bala bo babansoni bawuri mana nena, mfulu zazansoni zenga matufi na matufi, beto tisalu ni ti tutoko sala. Mbo ka ntama luvumbukiri kwa luzebi ti bala ni bo basiri ntamena ti lulembolo toko kutikila ka bitini biabiansoni, mboko ngati la kubama mu bwana bantu. O bu toko kubama mu bwana bantu, bakaka ka babasiri bumpala ko beto, donc bu ka tuduka ni faraka tusa bumpala ko. Mais zu kwa nturisi mfumu ni bo kasongele. Nkeri ku batata kuku ni sala tuta kwe sari. Mbuta yikoteleke kuku ya muyimbisi wena tata Mavungu bu kiziri. Tata mbo ka me na dibundu dia meno ni yeni telamane. Ngana bitini biabiansoni bia bakubikiri bungu ni meno zibula tilokola tia nzimbululu za mikunga ngati tabatike. Meti, wa tata ku bamama bakutika bitini biabiansoni. Micro biabiansoni ka beke tukutama, nga bawu déjà baturi ni bo tokasa. Kuna mususu muni titini bo tusukini batata mama tileno le. Tutondele. Tena tata Milandu, mia mwa bibila. Na bana sama mu musika wa mwana nga tekolo ka wunga. Tonso ya zimbala mu ngati, tata mama tileno. Tutondele. Eka nsangu za ku malo. Bwana mazuzi mu mwini kwa mpe naseka. Unsekele mu mwini, tweka ni kuzimba ku. Kuzimba ku, yeko dia bamama, bamama batele bubu. Tata Nkumbu katuhana, katulongesa mathématiques. Kuna tableau yina, donc bamama babansoni balombele ke batulongesa mathématiques. Tata Nkumbu weka kubalongesa mathématiques. Tata kubalongesa mathématiques. Chapitre mosi tata Nkumbu wizi babala tele. Tata Milandu na kumbakisa wuma, vraiment ka nta lenda ko me, me ntele me. E mathématiques momo, nati bu tatula mu troisième vraiment ni wo wana, nasukina kwani, ko kwa nzeri bu tukwendeke kwe kakuma kwa, ku technique kwa technologie, dessin industriel, métaux en fer, bio kwa, même bu mpe nasala ni bia zabi ko ntamanda. Na kayimbi mama na kwiza labi kwa. Donc bio vraiment tata bu kuntombela bio. Peut-être, tasare cours kwe batata busiri, tata Milandu Lumwamu, tata Mawono na bo bakaka bala ku lukolo bata kwe tuntumuki tala ha babele ngani baba keti. Samu ka bena ha kuntabile babala. Ka ko tubatombela vraiment. Bala bo mpe ka bena ha. Bamama batele, beto, mathématiques mo nsatu mabele neto tikani. Donc, bilumbu bia kambo taseno mo, mpasi bu lutokolo baka mwa formule fio fitekele. Après, ku mansukina, bizi kungana nkunga wutataka. Bisi mbanza kwe lwena, yizeno lwatusarisa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwatusarisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwatusarisa. Yizeno, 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 yizeno. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwatusarisa. Tutondele. Ngo tukubamane. Eka nsangu batusiri mu mbazi, ngati kwa wu bakuri mu bangula, kuna wa tata wa musiri. Tutondele. Mama tusiri. Nina tisonga kwani mama vumbukila nkunga. Musi Ndembe mwana Kwima tekulu Mpanzu. Mu kimbangi buntu lusulu ya kumi dia muna. Nsangu batusiriri mu mbazi, bonso mbwene tata Mukwiza. Bamama, ku bameno tifulu ta kwe yirikiri, banzenza tubwana ku luvunu. Aba tata ni sala bata kwe sarika, aba bakwite bamama, mazu ma bata vutula, aba tata. Beno ko, beno kwese kwa mwatu mpe bantu bo mpe batulile. Kani ke tubabwanine, mu muzolo ta kwa ebo, mu tini tia bamama, ni mankoka ngomo ma tusaka beto bamama. Ebu batata taviluka, ebu batata tasoba. Mais muna muntu muntu, malgré bitini bitukotele, beto bamama, ka tatambuli vilukulu ko. Mu luwawanu ka lwabele kwa kati dia beto bamama. Ni ngana bele tata, kutuza. Mais nta banza mu buna butele mfumu. Nga bakambu baketi kipa mfulu zina zi bebese bala. Bamama bakambu baketi bwanaka, bamama bakambu baketi kipi biandu bio biabiansoni. Mais comme luwawanu ku bamama ka lwena ko ko, buna bamama basiri nkono ku tilokela. Ni muzolo te bu ti beto bamama, yi ni ngonda ya ntete, ni ha mvilukulu twe mu kunzamina, ka tasukisi ko, tasarila ngolo mu kati-kati tintio. Bobu tuta bâ ku kwiza kuzimba, tabâ mu luwawanu. Mayindu mata banza kwa naku, nge mpe bâ muna mayindu muna, ti ku mbongi nziziri, bonso bilumbu bayôka, mu basoso-mona, ke mama lendi mona musamu zakale kwandi, ka nengwa yina ka titini tina, lendi tia sarila. Bu tuta mona tisalu bonso bu tukwi mona bambuta, biandi badukisi, ke bakombele, ka bio biabiansoni bayirikiri, ke bele sumba nkuni, bezi namisa mbawu. Beto mpe ni buna tufweti bâ mbungu ti batêle diela dia nsarila, mbandu mpeve. Ka mu kwizi ti tupirika ko, ka ni mu bâ mu luwawanu na mbazi zibâka neto, ntangu ku basiri ntangu. Nta banza wamana sa tiyirikiri tima tia ku tifulu. Sukuri kani kopa dia ku tifulu, wele baka kani mamba. Mbazi zo bu zita têla ti, ah, mama, yi muntu mama na kene. Mais nge bu ta kwiza ku tifulu. Bayirika, bayirika kani. Ntangu bifwana bu sa kubama wele kwaku. Buna makutu ntatu mo benda ku beto bamama. Takatukeno hana. Takatukeno hana bamama. Tatungeno. Bilokela tukotele. Nitu tutimuni. Ka nkono wo ka wuvutandi bâ, tasa mulembo ntila, tabâka mu luwawanu. Ni wo katâka mfumu tiambe wuma, wo kalombo, bo kabâ ngunza kabâ kafweti bâ na mpeve. Tiangu tulombo tomo tutumuka mu mpeve mbungu ti, bu tuta kwiza muna muntu na mabanza mandi. Kani bio kwa bi tusariri mu sarila bio, mu sukula mu kipa bio biabiansoni mpasi. Ka nta banza mabundu makaka tasi bakabana. Nge mama tingandi kini. Mu bongo bamama kwa balendi sansa. Bu tubâ mu maziku meto, bu tusansila maziku meto. Ambo bu kuri bundu, bu tuta telamana. Bamama salu tie tuta sala. Mu tinsuni ka tita monika ko, mu timpeve ka tita monika ko. Ka tutêle ti beto ni bamama tavutukiri mu sala sala. Bamama ngunga ni bo baba, bamama vita ni bo baba. Tabikeno mankoka ngo, twendeno ku mantwala. Tasungamaneno mu ta kwenda, mu tuta kwenda, mu ta tunata mpeve. Takatukeno mu bitini. Buna za tata Mfiza ni wo mbakululu. Za nzole za tata Milandu, mama mathématique, tata Nkumbu Kangana. Cours ya mathématique ka wizi baba na ngeta. Tio tini tina kwa tia tata Nkumbu. Ku bitini bi kata kwe landi, mu zolo te buti ka batomo lokoka ko. Kavutu kota sioni, kavutu kala manima. Katomo vutu bâ ku nzimbutulu. Ngati leçon yo yi kamangisi mu longoka, kavutu ya longoka. Mbongo ti bamama mpwina yena wo mu tambula mathématique mo. Bawu batambule. Ka mu tambula mathématique mo, tabanza formule zo ni longoka, kafweti tomo za longoka, ngati mu kuzirana kwa bamama, mais comme kena ha ko, buna batata na bamama, tio nti nti, batata na bamama, nti. Tutondele. Balongo tufubamane. E ka ntete mu tisonga, ndiena tata Tarangebela, Tarangebeli, musi Mbembe mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, kimbangi vo, ntwalusulu ya kumira mina batata mama ntielo Mbembe. Tutondele. Kuti yo lombe ti kwa miyimbi, Nkongo bavutu twa titangila. Mazono tumolo kumbuma babwingi. Mwa nsayi wuta kunta, wubakiri tata Milandi. Biba beto kwelena, yizeno lwa tubakisa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Bakulu beto kwelena, yizeno lwa tumanina. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Mu bisuwa kwena, yizeno lwa tulwengesa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Mu makanda bawirikanga, yizeno lwa tusutula. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Muna mamba bawiriseka, yizeno lwa tusutula. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Lwizeno, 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 lwizeno. Oh, lwiza nswalu, lwizeno lwa tubakisa. Beto bala mu mpasi, lwizeno lwa tusadisa. Nubu nzonzi twe batata na bamama. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Wunza na nganga ya nganga badila, nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweke kazimba, na mwinda tsema, mbongela kwa tiano kwa Amicale. Mu kimbangi, vo ntwalusulu ya kumira mina. Eka batata na bamama bonso nsangu mu mbazi. Mwele bamama, ninga nuvutu kwe yiki. Ka nsangu bonso bu zidukiri, tilokela ka babo balweki. Mboko ni zuku bamama nti, tilokela tokolo kota, na wuma kata wumini ko, bitini bi toto kwe landi ha, ka ta vutu kotela kakene. Ninga tilokela tokolo landa, ka tilokela tio bubele, bwe ko beto tia landilaka. Bwabu bu mpe, bwe ko tia delakane mu landila. Ka babingi, bo kwa bu tutoko landilaka, tavutulu landila. Mu zolo songa ti babingi mu tinsuni kwa vula vula twalandiri. Ka tia bwabu bu mu timpeve tia diakane mu landila. Ninga vilula ka madiela, kambi kwa, somo ko, kana walo kwa ntama. Ka vilula ka madiela ka bwabu bu, bwe ko kwa berele. Ni bwe. Salu titamu kwiza ku mantwala, tia tinene. Ka tabi ni mbula bantu basikama, mu mpungu, mpeve ya nlongo. Buna, tita kubikeno makati meto, ngati mu tambula lulendo lwa mu zaba sala salu tio. Mu lenda mu sala salu tio. Bu bwana ka mbulu mbo ta kwenda ku front. Tabi ba muhana bilwazi bina bidelakane. Ka tabi batoko kumusikamasa, ka bwa sikama nga ka zaba bia sarila, busa busa ka bwa bandi. Tilokela tio ni bo tia bele. Kâ beto tulandi, tuka vula vula mu kinsuni. Ninga diapele, diapele, tolo, matu. Kâ ka tuvula vula madiela ko mu tambula mpeve ya bumpungu. Peleko bu tutambuli bidimbu bio, kâ ni tuvi na tuvi. Mu bubu tama zonza, tubakiri mambu, mambu ni mbe. Mu nza ya mvimba, bantu kukuka bakukuka. Bantu lwaka ba lwaka ku mbongi kwa. Peleko mu moka mutsutsumunaka bantu landa ba landa, babonga ka bonga, babonga kwa, wazolo kwa bunsungu. Kâ, ya ti watuka ke musamu mpe, bimbangi bidelakane mu monekaka. Landa nwa mamba, mamba ma source, mamba ma source, ni mamba ma mabote, eh? Kâ wuko tulana teko wana, bandeko tuvi. Mamba ma ka vutu. Kâ bwa nwini mo, mamba ni mabote. Kâ bu wele na nsuba baka mu nge beni, tio busa busa, tio mvindu ka yibaka, yani, ka wufuta, tabanza mamba kuta mazolo ko. Buna beto tabeno bambangi, peleko longesa tu longesa, bo bakwiza. Mu théorie tulendi wa longesa ka bo tu tama sa wulu, na lungweri ni kwe zuki. Kâ mbo batula, sungamana ba sungamana. Batâ ti ntete, tunga nandi. Mbo batulanda, mbo batusungana, mbo batutala. Ngana mbi tala, ngana mbi tu yirikaka. Mambu baka tu, baka, nge ta longesa, nge mpe bambangi. Bungu ti ndongosolo yakaka kutela. Kâ mbo kata vanga mavanga, babumbi balubuki bawu, bawu. Ni hawu bamama, bonso babanguli ti, ntia faso kuloka tule, tumeka tulokela. E kambi, mana tabakiri nga si tasala, sala tama kuza tia tinene tiena. Buna musala salu. Ngula tianu ku mantwala, tiena peleko bu ntangu mbo titulile. Ni mu sala tio. Buna, tasaleno ngolo mu viluka, nga si tazaba lenda, démarrer bakutu twikiri, salu tio ti bakutu twikiri. E kâ bonso babanguri, bamama mathématique. Mpeve ya mbandu yika yisira kwa ya Ristan Korevan, tatu bakatele. Kani, lukolo lu tulendi beto lwa muyari. Ninga ni bo kwa tulongokele. Kâ vula vula ka lututuri sangula, wuma ko tuzangukila beto bandombe. Bia bawu bia tulongokele, ninga mo bitubakisa ega fioti. Kâ kuna ngula kwa bene, ni beto tukazangula ngangu. Mu zaba zonza na luwawanu, mu zaba luwawanu na luyalanganu, na la nature. Tazaba la science, ka bu tusila ya beto beni ya mu tikwabi na la nature. Mathématique ma batutelele, ni la science yi tubela base mu kindombi kieto mu zaba konkotana yawula mama ntoto, na buna ka bwonso ni bu delakana, yi tala diamant, yi tala pétrole, yi tala kantie. Ngangu zozo, ni mu beto beni tutombela zo, bwanakana la nature, na sa tula wumi. Tamana kwe landa ka bia mu mukanda tulongesa mundele. Ka tutulaka ni wuma ko. Bubu tama zonza nza ya mvimba yeka en concurrence. Europe, Amérique, Asie, l'Afrique. Babona babo bameni tomboka, malabeka, mu kandombe. Mu Ristan Korevan kwa ka tutula wuma ko, o nkaka, o ngwa nkazi, o mama ya kubuta kani. Bubu, mpeve kata tomana yoyo yena ti, diamant ye. Mpeve ka bila wo songele, luli ya tima kana tala butima. Tala bila, bila yineki mpe, matondo mamingi. Pétrole, bu lubila wo ka nsulu sa, bu lubila ni formule, lusa pétrole mbele bene. Songela vutu kwe sala mayela ma mundele. Kola, lubatikiri mayandi, mbo tongolo kotisa ma beno beni. Buna, tata na mama, bu kufi beto mbo tubakiri nsangu zo tusinu mulendo. Tutondele. Balongo, tukubamane? Ngeta. Eka matondo mamingi ku bambuta batusiri madia mu ndonga. Nsungamana, nsangu zidukiri za mfunu, tata na bamama. Mbandu tubele, mbandu tukena. Ntangu yibele ko, mahata, mahata, bantu babele ko, muntu wutina bantina. Buna kwa bu kata yoka, buna kwa bu tizaba tazaba ti wuna ta tingandi ta yoka. Lupangu lwa yandi mu kota lo, na kani ku quartier kwa, bo kubele. Bantu bana nti babele ko batinini, bungu wahangama we mu tindoki. Bungu wahangama we mu mpandu, mboko beka mu tina. Mu tingunza tieto kwa ti, Tata Ntwarisi Tingandi, lukwitulana beno babansoni, wuri mana bokama. Bungu mpandu ze nandi, yandi bu kasake, bu kasabi mangu, bu kasake. Nti kata sikirila, ntangu zakaka tindoki. Tinzu tio tia ngolo ti kawota. Musi mamba wo kayenanga na wena ngolo wo kasikirilaka. Tini tia nandi tia kula tio kasikirilaka. Tiangu bata kumutina. Na kani mu kanda kwa, mu bâ mfumu kanda yita tuma bata mu kutina, tabi wabâ na tindoki, boko bantu beka kutina. Batata na bamama, muntu ka batinaka wo. Kâ muntu zitisa bazitisa wo. Kâ bwabu tuka tandu tia mpeve. Mbanu mpeve tukena muntu na muntu kanwanina mwel'andi. Ku zulu kwe tata ka kuna nzonzi ku mavanga maku. Ntiangu batuterele batata na bamama. Twasaleno beto babonsoni muna muntu muntu. Twazitasaneno. Ka mu kuzizitisa, wo mu bungu dia mfumu Malanda. Bungu tiaka mbamina. Bungu tiaka dukisa diambu. Bonso makofi meko. Kani. Muna muntu ka muntu. Mbandu yi tukena ni boye. Kâ bamana kutusa tintwari, ni mu zolo tâ ti, ngati mayela meso ma nkutu tia yika na yika. Ntiangu beto tuna mu dimbu tia mbongi. A mbongi bwe yenena. Bonso mbuta muntu bobo kata vukasa nkuni za wuzo zivukane wo. Bu ziketi sa mora za, bungu bu ziyiri, siri mora za zihambana. Mbuta wele bu tuza vukasa. Ngati mwisi wawu kata tokosa. Bonso, tala ma diambu me wo, matala mbo delakana, bu lusa bwena, beno lufina, pamuka kwa, mvutu ya mbote yizi bawuka, tiya tulemene. E mvutu ye lubaka ya mbote, peleko, diambu dia lukanga dia mfunu, bu luka dia sarila, beno babansoni, lwele ku mantwala. Bo be kata kulutala, têle ti, dibundu eri neke, nguria diawu dia. Bungu batêle ti, dibundu dia dibote ka dina ko, dibundu dia mbi ka dina ko. Dibundu dia dibote, bantu ba babote bavukane, batêle ti beto mavanga mabote tusarila. Bu kwizi vukana, ye wutêle bu, ye wutêle bu, ye wutêle bu. Bu luvukase bo, ni tiya to tulemene twa tubote. Ni dibundu dimonekene dia dibote. Kâ tamana sa ti, e wu, wa wubote wa kata singasa. E wu, wa wubote wa kata nwanisa. E wu wa wubote, bu katambula ku nganda, muna kati, ni wa kata nwanisa. Buna bakaka bu tumoneka bonso. Lukuni, lutumu luyuma luta tambula tiya. Têle kaya kwandi, na bubote bwabansoni kaviluka kwandi. Bungu kamana ya yandi wansoni mbo kwizi duka kala, kala mbo kwizi duka bombi, mboko wele kwandi butembo buna budelakane, peleko tala mu ntoto, kotele kwandi mu ntoto, buna budelakane. Kâ, ka tubanzi lukuni lwa nkunzu, luta kala mu ya, bonso wo ta kala mu viluka. Ka tubanzi lukuni lulundiri binionia ku kati. Bonso ku nganda, tambula ta tambula kâ muna kati. Mio mi ta yôka mibote ku nganda mia ta tambula. Kâ muna kati, bina bilundiri, bu biduka wo, ni ndwazi beka vutusa, ni bantu beka naka, ni bantu beka tatika, ni yôka beka ta yôka. Ni tifwanikisa ti basiri batata na bamama. Mbanu mpeve tukina. Kâ lokela tukotele. Bindende bisiri mana sa matufi. Mpeve zazingi zivulu bundana. Busafu na busafu bwa zineti. Ambo kâ beno lubakuri busafu bwawu bo, ni bo lusiri. Ni yo lutelamani. Kâ peleko, vurula kwa mayela, ni mvilukulu ya wuyo. Mvilukulu ni ndi bo basiri. Ni komba lukomba, ni sukula lusukula, ngati tifulu tia ba tiatia. Bungu tala, bala na bala bo, mpeve na mpeve zo zisiri busafu. Bonso bu tubundane zena mpeve na mpeve zibundane. Ka tala mpeve zo zisiri ku safu. Lubakuri bo. Komba tuka komba, sukula tuka sukula. Ngati tia kwa ba. Batata na bamama. Ka bonso batêle. Tata Kimokisi tini tie bo kazimbakane bamama, nti bia bata sa, nsuki zawu bata kanga sa, bata kanga. Ni bo bele ke. Nsuki zawu bata kwe kangi, nsuki zawu bata kwe kangi. Mpeve, ni za tuta zieta mu bungu dia tinsuni. Mfumu watêle wo. Abe mpeve yayi kotela ku nsuki, mbuta ya katêle mbo wena kungulu. Kani, yo ntêle nsamu. Ka mpeve, zena wo ntêle. Amba ka beto mpeve zo tubakiri ni zieta, tavutu kwe zieta nti mpeve zeto. Bungu dia bifu, bungu dia mavanga, balumbulukelakana. Batata na bamama. Ntu ta kututwarisa, ye kata nungina mvita. Tala bantu, wuma be kata kumuturisa, wuma be kata kumutarila bungu, bulemvo bwa mutima. Ta kutibetula. Ta kutibetula. Bulemvo bwa mutima. Bayonzamane ntu ka ntu. Bantwarisi na bantumwa. Balweki kani meseni kwa tiandu tia bonso bonso. Ka nganda aku ye salu. Ka tiandu aku, bimfumu aku bie salu. Bungu tiandu tiyungamane ni timfumu, dimbu tia kimfumu. Ka mo maduka mu munwa. Ka mo mata vangama ha ntarisi, mo me salu, batata na bamama. Tiangu batuterele. Tala manima tuta kala. Tala bwa tuta bwa. Nganda tuta sila ngolo. Nganda tuta sila ngolo. Oh, meno. Ndiena yaba mamba mana. Nzala zani ntumuro yirika. Ah, meno tata tini mwatu. Me bobo ni saka chaussure mwatu, wesoni nkenge, cravate ntiri mwatu. Après tukwitula ha leyi. Me bata tuma na komba. Peleko ndiena sebu. Yo yika mbeta nti. Kanga. Yika timpeve. Bungu bu tasola fulu ti tia beto babonsoni, ni bungu dia kimpeve. Tifulu tia nlongo, tina tia zangulula kimpeve. Tia songa kwe tata Mampungu ti, a tata Mampungu, wa tusolele, ni ya tukubambukila moyo. Ni muzolo tâ ti, bo bu tasa, salu tio ti tasala. Ka mu bungu dia tata Mampungu wawu, ka mu songa kwe tata Mampungu ti, nsamu aku. Vumini ta wahana. Bangwala, samu kwa balumbu ta bungu bawu basa na intérêt. Bonso batêle ti, wo ta kabileno tata Mampungu e. Tungu ta kabila tata Mampungu, tata Mampungu waku tukwe kabila. Kâ bu tasa dimbu tia wo tio ti tasa. Ka fulu tia lusambulu. Yandi hana kena, nsaki aku yimonekene. Ye vula vula bu ti ta tuka kuna ntima. Buna batata na bamama, ka tubandi ku nganda ka tabâ muna kati. Ka muntu aku kutêla. Kâ mio mi ta mona, wo yandi ta we ku mantwala. Siri mio mava mu ntima aku. Tio ti ta mona tia tibote kwa ngwala. Siri tio muna ntima aku. Bongele tio. Wele tala muna kati diaku. Mbo ka ngana meno bu wani lendaka. Kani lendaka, mbo ka bu ni longo lendela. Nkunga wo ni wo batêle. Tala mavanga, tala ntima ni tata. Mama Mpungu tala ntima e. Tala mawutu na mutima ni tata. Mama Mpungu tala ntima e. Tala mavenge muna ntima ku tata. Mama Mpungu tala ntima e. Tala mavenge muna ntima ku tata. Mama Mpungu tala ntima e. Tala moto na mutima ni tata. Mama Mpungu tala ntima e. Tala moto na mutima ni tata. Mama Mpungu tala ntima e. Bu twena ti ya mbongi. A mbongi, longasana, yikasana, tala ngwala kulongele. Wuta mona diambu dio dia dibote, bonga dio, wutunana nandi. Batata na bamama. Bungu tala, tubakiri fulu kia mpila ya wuyi. Ngana tamana kala mu l'an 2000, peleko mu l'an 2005. Nta banza, tata nganga, kazaba tata Mwani ko, tata Nganga kazaba tata Tala nge beni ko. Mama Milandu ya Nkumbu kazaba mama Bantsimba Ketsia ko, ka muntu ako mbo bata ti, bebu ni ta kwenda wume ko, tukwe vukana. Tata Mampungu yandi beni. E wubongele, wele bongeka ne, wele bongeka ne, wele bongeka ne, wizi vukasa. Bio bivukasa tata Mampungu, bungu bila nsasa. Tata Mampungu yena architecte ya nene, tamana watela mu mputu. Kamana vukasa bima, ni wuzolo ta ti, tima tieko kasala, ti kadukisa tia mfunu tia tibote. Bonso beto. Muntu wo, architecte yo, peleko ingénieur yo, entrepreneur yo, nzo katunga ya yinene. Tala immeuble 10 niveaux, peleko kanisa buna kwa bwiba. Mbo katambila bana bena nandi nsatu. Ingénieur ni wo ke, architecte ni wo ke, chef de chantier, maçon, bo babansoni. Mboko ni bio bidelakane. Tia ciment. Ah, ciment ya mbote yisali musala ya Dangote. Angana combien de tonnes? 150 tonnes. Mbo kangana bisengo, mabaya, nsonso, bio kwa biabiansoni. Ni bio bakwe zonzeka, ni bio bakwe zonzeka, bazonzeka, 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 bazonzeka. Mboko, ni bana basarila be mpiti, yandi zebi sarila ti, yandi zebi sarila, yandi zebi sarila ti. Wo zebi sarila tisengo na bantele, ferrailleur bamutele. Ni muzolo ta ti, yandi wena mu kimbangi tia kisengo. Maçon wena mu kimbangi tia ciment. Otso ni beto ebu. Tata Mampungu tuvukase, ni muzolo ta ti muna muntu muntu. Bwe ko kenena. Ka tala, nge maçon, mu nzo ya nti kwa wuri toko kwe baki chantier, sa fioti kwa wuri kwe baki buri bweso. Wizi kota ku chantier ya nene. Ti sa nguria lufunu. Tidukisa nguria mayela mana ma walongoka. Ngolo zina zi walongoka. Bungu lendi baka chantier ya ku quartier. Ah, ya ku baya, nzo ya tata Mijete nta tunga ko mayanga kwa ko. Sariri 13 heures, ah, 13 heures, wuma ka ntoko kwenda. Tata Mijete wumutela mbo kawa kwandi. Ah, tata Mijete, ah, lumbu tia wuti. Mabaya kwa ntoko sa kome, mbazi. 14 heures fwana manisa mbazi muni na nukwi batika tio tiakaka. Kala mana sa ti tala, bonso bata tunga lukolo koko lwa Angola libre kwaku. Nge nga bwi batele ti pointage ti 17 heures, ku 14 heures kusa zenga salu kwa. Kusa zenga salu, lumbu tiaku tiaka tia nkono ntio bakupointela tia nkono. Peleko walombo keba mpe bakusiri zéro. Beto tuka ku grand travail. Tata na mama. Ni muzolo ta ti bitini bina bitaba. Muna haha tukena. Tabi. Tala bubolo bwaba. Nkono. Mulombo tomo sala, bwabu sala, tama tomani. Ntiangu batele ti: Batuveni nzongo za busatana. Baluvene nzongo za busatana. Buna bana baveni nzongo za busatana, bu tutele mu tifwanikisa. Ni wo wena ti, nsarulu yina yikiri sarila ku la cité, bu kaneti yo ku chantier ya yinene yita ma tombana, bantu bo bafwa nkabu, tantama, bilumbu biakaka bia nkono bamupointa. Ntangu mfuta yika kwiza, esiri ya lunga ko yika ya nkono. Yaka bu tayula ngwala, a ngwala nge kwa bakiri. Ah, mais non. Salaire mais 200 000 dukiri na heure supplémentaire na prime. Amundu ku papa. 100 000 kwa, 120 000 kwa dukiri. Nionga wuka nionga. Ka kuta vutu zaba nkono wusiri ko. Buna ntiangu batele batata na bamama, twasarileno ngolo. Ka mu bungu dia muntu aku, ka mu bungu dia beto kibeni. Kwa beno, kati ka beto kibeni, na tabakuleno, Kansi twenina bantu. Wo lembolo zaba kimpeve, bu lusa nandi bunzonzi bwa kimpeve. Babingi bu ka bamona, tala bwatu bwe bwabana nawo, bu ludinga mu sa kinzonzi, bu mona. Ici, donc, beno mpe vraiment. Donc, bu tate, donc, bungu kazebi ako. Kazebi andi ko, mpemba yena andi. Ka wo wabakula mu kimpeve, walwenga mu kimpeve. Wena ti bu lubele wo na bangwala nge bakuri ti, kuma ha, batelameno ta nsamu wa mbi wuyoka. Kufuta andi sa ntembe. Bungu wamana sa ntembe tamana, masakuba, turula makuturula. Peleko turula maluturula. Nkombo yika ya nani, ya nge. Bungu wuna walwenga. Wuna batata na bamama, eka mu bunzonzi twena, ngati ko wo, diaka wena zu, musamu mbazi wuna batata na bamama. Tondele. Eka matondo. Wuna, ntama banza. Zingu ti bu tiwa, zingu tieko tilembo wa. Beto bwana, tuzi mia bwana, bakulu beto basi tusarisila nzila. Mu lumputu batêle, un homme averti en vaut deux. Mfumu Kimbangu wakatengi. Nzila zolo, nzila ya velela nzela. Nzila zolo, nzila ya velela. Mambu ma Mfumu Kimbangu mameni monike, ye. Nzila zolo, nzila ya velela. Oh, nzila, nzila zolo, nzila ya velela. Oh, nzila, nzila zolo, nzila ya velela. Mambu ma Mfumu Kimbangu mameni monike, ye. Nzila zolo, nzila ya velela. Oh, ntangu, ntangu ifweni, ntangu ya sadila se. Ntangu, ntangu ifweni, ntangu ya sadila se. Mambu ma Mfumu Kimbangu mameni monike, ye. Nzila zolo, nzila ya velela. Eka muna batata na bamama, beto zulu, ka diayenda kambo Yisu ko, dika nangukina. Kâ beto zulu, tia kwa ntima, yaki yaki mu ntima. Ntiangu 14 batusiri mu bitini biole. Batêle mvilukulu zola bantu, kata bantu, makirika mpemba, bulema, ntima tuma zabu ngangu mfunka. Bavutulu tusonga na tinima tiandi. Tinima tio ni bwe basiri bwabu. Ngati muna muntu ka muntu. Ka balenda vutu kusonga nlembo ko, nge busiri. Kâ nge beni bu tayirika diambu. Sungamane diambu didi nzirikiri. Tinima tiandi ngana bwe bulendi bêla. Bwe bulendi bêla, bakiri mvutu nge beni na nge beni, wele sungika. Batata na bamama. Me nkabu ze nani? Ngwala, wizi yawula, kena na tima ko, nsatu yena nandi. Me ni muyimini. Mbo tala me mpe lumbu. Ni nsatu yo yitukaka pari pari ti nkokela, nzele yawula. Me mpe banzimini. Ku ngwala mpe wo ni mona mbutu zo moka mbutu tuse ya mpe. Banzimini. Kâ tiena nandi kwa. Bo ni mona. Nge beni bakiri mvutu. Nge beni bakiri mvutu. Wuma ha kintwari yena. Ya salu nkete. Ya, salu nkete. Bonso batêle. Mvindu mwe, bala basiri busafu mwa. Ambo ka taleno kuna nzo aku wena. Nge mama ka nge tata. Dukiriki. Ku manima bala basiri seka bwe. Kuzi tula nzo na ntebe, tala mvula nokene ku ntebe badieti ni mo. Tala badiri ndonga kwe bawuri mana yambirikana bigisi mo mwamu. Mpese mpe, babakiri salu binene, babakiri salu. Mama mpe woyo akena mpe katandi kipa ko. Nge tata bwe mona. Peleko nge mama dukiriki bala bakula kuna bena, ka bu kuzi tula, zandu bisiri sisa bala ka bata lamba ko. Ndonga ka banakani. Mama mpe ka babakiri aka ko, biabiansoni. Bwe mona. Ku ntima. Ka bu tomo tala ndonga babeni badila zo. Zandu dio ditambikiri babeni mpe balamba babeni, vula vula babeni badia. Ntangu zakaka nge wo muta ko yokele, nsatu yokele. Me bu tiri kwenda na nkento wa yaya ku zandu, bu kasa zandu. Nkatu na tangawisi, tangawisi mosi biri tekaka feu rouge mu ntama ma mosi biri tekaka tangawisi na mikatu. Nkatu mina kole kole miri vulu ba. Kira mangi sa ko, faut kasa masumu. Donc, bu wuta kota mu sonso, peleko tala mu malu yandi za toko sidila mwa nkatu andi na tangawisi. Ntangu zakaka mama nge si toko tidila kwa kwe. Ka zandu dio mbungula bubote babala, ka balembi ako, ndonga basukula ako, mamba ka babakiri ako. Bo mona ku ntima. Tata na mama. Ni muzolo tati. Mio mituyirika, ni mio mitukarila. Nkunga we bo. Mituyirika ni mio mitukarila. Mituyirika ni mio mitukarila. Eka batata na mama, matondo mamingi. Bu twiziri, sambila tuzisa, mbila tuzisa. Tata Mampungu nsayi mubakiri, bungu yandi kamana baka tiyo tia mpila yayi, nsayi mubakiri. Ti nsamu batêle mu ntangu ya Balami. Ah! Me kuma ko ka nta vutu kwa mona ko nsaba yiyi, ka kusila nkuna yi mbote ko, bafukisa yo kwa ti. Tata meno, tala kwa meno e. Ah, yeka mbakila na kani 20. Basungamane 20 kani. Aka na kani 10, 10 kani. Aka kopi, ayi kaka samu akwe. Mu tiari tia nge, mwana nkazi aku, na nkento andi ti baduka. Ka mwana nkazi na nkento, wukuzi tula mu nzila, mama. Ka lutalani manima ntiene mosi kwa batêle, ka lutalani manima. Tariri ku manima mama, e wo titukiri. Timama, tika tisa. Tala ku kateri ku manima ni kwe. Bo bata têla ta viluka. Beto, nkembo mia nza buna bwa bele. Ah, même chaussure, on dirait ça, dégâts, même dési. Ah, ambe beto kumata mu Bilbao. Ambo ka, mu Bilbao ka sira ko bubu. Ka Paris, ka Paris nta mona mu Paris Tour Eiffel. Na Paris Tour Eiffel. Buda yeka wowo, allez bubu, donc, allez bubu nzizila zimba, donc, allez. Momo ka ni futa andi kwenda. Ah, moni ntibisa. Tiens, maintenant, mbele tournoi, mbele lola, mbele saki. Eka tabu ne ntima matitu. Ka, tala batulongele, taweno. Miamingi batulongele. Mio mi tulongele, Mfumu Malanda, miyokele buku, miyokele mia longa, tala Yezu ko kaba. Miyokele mi kalonga yandi. Miyokele buku dia tisoneka va miyari. Tuka tina, tita kotela bazimba, beto na beno. Muna tilumbu tia mpika tia mercredi, bitini ka bitini bikwiza bia mona. Lumbu tia lumingu, bitini ka bitini bikwiza bia mona. Tamana bonga kwa mpika za mercredi na lumingu. Mu mvu wa nkaka zikwa tubaka. Mboko mu mvu mio mi tuka zimba. Mpika zikwa, tumingu tukwa tukayôkesa. Ni muzolo tâ ti. Tala mu makati meto momi, bwabu ti talombela mi ngolo mia vundumuka, mia vutu kutukarilaka mu ntimu, ngati bu zolo yirika diambu, wele tâ kuba, ah, bambukiri wo diambu dira batulongela. Ngati twatomene beto babansoni, tuma kwaku neto nsatu, vuka kwaku neto nsatu, ka tutinandi bantu, peleko ka tudingandi ti, mu zitasana tabi e wu kabâ na mpandu kani. Bonso bele bankaka, twarisi yo, tina bantina, bungu, bu kakota, bu kasaka, ke mpungu wa katu. Ntangu zakaka ndoki kwa yibele. Ntangu zakaka mwa numéro, ntangu zakaka nti. Kâ, beto tutêle ti mbongi, mbongi beto babansoni mpila mosi. Kâ, beto babansoni, ni zitasana tukwe zitasana. Bungu beto babansoni bantu, mu ndunzi kilunzi nitu. Beto babansoni, mu nsungu, kimuntu, luwawanu. Buna ni moko mabele neto buna, batata na bamama, tusileno lemvo. Ka, tala kuna zuko buna, kabula nkunga tibe kutame. Batu, Longa ba mpe mu mikunga mio babakiri kuna batata. Moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. Azengi wa bonga lo mu yelele nzele mona. Nzebi moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Kolo beto tubingula bu yelele nzele mona. Azengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzebi moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Yaya nzebi moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Nzebi moko yila mwanga se bu yelele nzele mona. O zengi wa bonga longi yelele nzele mona. Mfumu Bitsua, Mfumu Bitsua, wizidi, wizidi, kwe bala bandombe, kwe bala bandombe. Mfumu Bitsua, Mfumu Bitsua, wizidi, wizidi, kwe bala bandombe, kwe bala bandombe. Mambu mandi, mambu mandi, velosa mitima mieto, velosa mitima mieto. Mambu mandi, mambu mandi, velosa mitima mieto, velosa mitima mieto. Tubasikile na makunku batata na mama. Bawu ta moneka tina tia le 17, funde. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama, bonso wa tewu. Ngata na bamfumu ngo ka balendi ya dia na nkanda wa nsoni ko. Mfumu Mbongi, Mfumu Kilongo, Mfumu Malanda, bwabu tukahana zubu na Mfumu Zuku wa Bemba. Nsusu yi kuba ko yena mpe ko. Ah, nsusu yi kuba ko yena mpe ko. E yi kubiri eta. E ya kuba kwata mu Kongo. Kokoriko. E yi kubiri eta. E ya kuba kwata mu Kongo. Kokoriko. E Mfumu Malanda kubiri eta mu Kongo. Kokoriko. E Mfumu Betio kubiri eta mu Kongo. Kokoriko. E yi kubiri eta. E ya kuba kwata mu Kongo. Kokoriko. E yi kubiri eta. E ya kuba kwata mu Kongo. Kokoriko. Bena Kongo luzolo kwa balulombele. Na Kongo luzolo kwa balulombele. O lusimba kaka dio dia bumpungu. O kaka dio ni kumi dia mina. O e lubakula eta. E lubakula ngala nunga. Kokoriko. E lubakula eta. E lubakula ngala nunga. Kokoriko. Nsusu yi kuba ko yena mpe ko. O nsusu yi kuba ko yena mpe ko. Ko, e yi kubiri eta. Ta mu Kongo, kokoriko. E yi kubiri eta. Kwata mu Kongo, kokoriko. Balongo tukomane. Ngeta. Balongo tsi. Tiya. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mafura yi. Ayi. Mafura yi. Ayi. Wuba wuna. Wena meso. Wuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Ngayo, ngayo. Ngayo. Bana bafwa. Bana basala. Wamona tata. Nganga Lemba. Wabana, wamona bantu. Sunga mwana nkombo. Lukalu dia nguria nkombo. Eh? Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Bilenga. Matuzonza. Ni bia kutieleka. Ngeta nzena Malanda Mandebe ka mwe kundo mwana Ndamba ntekolo Kaunga ntekolo Mbembe mukumira mena voti mbangi. Talemba. Batata, bamama, bala, mbote mbote zeno e. Kwambila kwambila dieno e. Yenge yenge kieno e. Tumulu tonda, tuyangalele na tufiawukidi. Bungu tubambukidi moyo. Wunu ka mpila yawu yi, tutambuli mpe mpila yayo. Yi tisiwulu kwa Mpungu se dieto, tata Vangi, zulu ntoto beto bena zingu. Tusisiri bifulu bieto bia bisalu na bio bia nkama kulu, nzila zeko tuhondele, tutelese kani, tweto kweto ku nkembo solo. Buna mu diodio, diri tuheni mbeka mu lumbu tia wuti, mu singasa bumpungu, na mu zitisa lulendo lwa Mampungu tata na biba na mase, ni matondo ta makulu vutula ye. Ninga kata bantu. Twena na ntwari sieto kumira mina, takamba mvilukulu, luzolo lwa bantu, kata bantu, baketika mpemba, bulemvo, mutima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Twena ku mpeve ya kumira mina, katutekelandi, katulandelandi, bo be buderede. Twena na bilwazi bieto bia kumira mina, bia nkama kulu buna ka tuzabiri. Twena na bimbangi bia kumira mina, vo twena bambangi ba kumira mina. Tatumweno basingasa, bweni inga inga deti. Bungu dia nti batata na bamama, nsaka zeka zingi tusiri, na tutasa. Sa mieko milamaka, mpasi kwa tukwe diriki. Me bu nsiri bu, me bu nsiri bu, ka nge meni kuti singwamanaka. Samu ni samu wutulaka muntu wuna wutukaka. Mpamba mpamba kena ko. Ngeta. Enda ku tiyuri. Bu mu batêle si bambuta mpe buzoba mpe, eh? Dia budiaka. Ntangu zakaka buzoba kwa buta kudia ka bantu ta batombela. Ko bantu ka ta ko meto. Ka buzoba nge beni, ku ta tuko tiyuvula ko, ngana me mayela mena no ti tizoba kwa nze. Ka bulemba na misamu bantu ka ta madingila. Bu titariri nge wansoni wafwana na walunga. Ka buna bwe mita ku turila. Hana mpe mpila kaka. E bu lomba mpe nguria yilama miyilama. Bungu batamba mu lumputu ti bo ba déterminé. Ka mita landa ku ta me zaba, ku ta sa ku ta ba zaba. Ambele ni ku tiloka mpe, nge beni mpe ku ta zaba. Nge beni ta ku tiloka ku ta zaba. Bungu timbangi tia luvunu, te. Timbangi singasa ba singasa. Nguria muntu walunga na wafwanana, ni mio mi kabanzaka, ni mio miduka mu nwa andi, ni mio mpe kayirikaka. Wuni muntu wasungama. E ka na wuma ko, aba nkonu mu yandi. Bungu mu kati dia ye mu nzongolokolo andi ni mo kena. Bo ku bakamba ti mu kati dia aura andi, ni mo kena ka muna fuite ko muna infiltration. Ka mita banza mekaka. Mita zonza mekaka, mita yirika mekaka. Bonso, bantu bena ku bata twarisa, samu mosi kwa ko yandi têle we bubu. Ku yandi wuna wele têla mpila yakaka. E wuna vutu têla mpila yakaka, ka bantu bo ta twarisa. Wakwizi vukana bantu nza tino za kusonga. Mvwanziri bawu. Me mfumu ebu ka kuntêle. Me mfumu ebu ka kuntêle. Bungu mine ntêle, mine mpe kaka, yirika. Vwanzi, yikotele. Nkangu ka wutulaka ni wuma ko. Ka kutomaka ni tima ko. Bungu nona, nona ka bakwe, nona ne, yana ka bakwe, yana. Luzabu lufweti kwendaka nzila. Titukiri ha mutu tikokele ha hembo. Tilenda vutu kala ha mutu, peleko tikokele ha koto, tizakale ha nsi. Tuta bonga mpe, ni bwa buna. Tuta wisana, eh? Ngeta. Bunsungu, kimuntu, luwawanu, ni bio tufweti nusila ngolo. Ntwari sieto kumira mina. Mu tomo kumusungamana batete ka bati talatala tieto. Twaviluleno mayela. Mazu meko ni waka maduka kaka ko bakaka. Amo lomba baka kuzimba, nti kuma matabi kuzimba. Ame kuma nuwa bampa si kuma ka kuma. E wa butieleka. Ame kuma munuka. Ka buna ko. Bo tatala mpanene mu chorale lwena, mu kabula nkunga lwena. Nkunga wukokele balongokele mukunga. Nge kubela koko. Ba concert ka ngiri ngiri yeka koko. Me nge wuna ko wondo watanga. Boni sukwe tanga. Tayindulakana wutuka zo tabaka na ntimu, tabaka na ntunga. Bungu nsayi zonze takubaka, wukudingiri, wasweka buzengi bwaku, nzuku yidukisa yutiri bantu, ngatu wabaka mpemba, nge bu tabanza nge ni buna bu tata mu nzila kwenda, kansi ni nguria tuvi tata mu yebela. Teka me wukuzi kuntete, ka bu tomo kwa bu teba bakwa kuzimba, yeka tazakala ku nzo aku mvula mukaka. Mboko wizi kuzimba. Wabonga bunzonzi. Watanga mikunga. Wasa buna bwa nkama kuli budelakane. Zakala ku nzo aku, examen naku sa préparer. Zakala ku nzo aku, mpasi minu kwa wasa. Zula examen yifwana, mbo wakota mu classe wasa examen, waba admis. Nota beno bantu yindula taba na ntongwa. Muntu banza mu classe bu ta kona leçon bu ta manga vwa dinga mpangi ka kwana yo bala à la page. On ne sait jamais ngati ko examen yo yikwiza ku bana nkono. Teke tumamana ntete watuma. Walongoka wasungika kisalu bonso kutaka tata sisa. Kanga wuta zolo kwa tumamana wena kwa tuma kwa. Ni nsuka tuma ni siza zaba tuma. Kulongokela ko zololo. Wabâ matu. Wena nsi longesa ko bakaka. Bungu bo bizidi longoka ko nawu nsatu. Me nge kulongokela ko, ni nsi longesa bantu. Ni bu zengi ba nge wuka longesa bantu. Ni bu sa bu sa mi kutula ni mena wuka yirika. Ni yangamane mbo kuyangamane. Nsangu batutêle, beto nkangu wa Kongo, ni wo tuwombelele, ni wo tuyandi. Dimbu tia nsusu ya mbakala bu talwata tio beto babansoni, nsi tuma nsangu, ngalo na ngalo. Nzevo na nzevo nlemvo. Nsi tu bintu, ngalo na ngalo. Nsi tu basangu, nzevo na nzevo. Nsi tu bintu ngalo na ngalo. Na tuma mpa nani? Me bu nze, nsa samba kutêla. Nani nani? Mene bu nze. Ka tuzimbakani ti muntu na mikayulu miandi. Muntu na bidimbu biandi. Bubu tweka muna muntu na mikayulu miandi. Me ndele bâ na mukayulu wa twarisa bantu. Ka nzena ngolo ko mu mibukulu. Ka nzena ngolo ko mu ndilu mvutu. Ka nzena ngolo ko mu bunzonzi. Ka mu twarisa bantu mukayulu wenanga. Mais wo we ngolo mu bunzonzi, nandi wukabongaka bunzonzi. Wo we ngolo mu mbikulu, nandi wukabikulaka. Wo we ngolo mu ndilu mvutu, nandi dia mvutu. Wo we ngolo mu yimbisa, nandi wukayimbilaka. Buna ko. Tieka timvuka tikwezamane. Kukutula na, kwa kuteleka, kukutula ha dibundu, ni ti bakulu losele, ni timbangi bwanaka mahata mo ma bantu bena ti bakwezama, bena bunsungu, kutula hata na nsayi baka yiku baka. Bu kwenda tala ku lupitalu, mboko bwabana mina midelakane. Bu kwenda tala ka nsoko mboko bwabana, mboko bwabana mina midelakane. Bungu bunsungu bakwe seka. Ka bunsungu wa muna kondo, ni babala lukwe babala. Bu kwe tunga nzo, tifwanikisa tia bahene haha, eka kuma tu yitariri, si kuma nima yitariri. Mbo ka tibaka tio bo tina, mbo ka bona bona bo. Ni musaba yoka ndi wa ntangu za ko fausse équerre, tamana. Buna batata na bamama, tabeno bantu, takaleno beto kibeni. Tilokela tia tinene tukotele. Salu tia tinene. Timpeve ka balandilaka ti mu mpangi'aku muntu. Timpeve nge beni. Ka mayela meso ma nkutu tia yika, na yika, ndo teti mu mikayulu, mikayulu twele bela. Wuta kwenda ku timvuka. Mukayulu wo lembolo nani? Meno ku timvuka ni wo ni kwe sila ngolo na bakula tima muna mukayulu muna. Yandi mpe, yandi mpe, yandi mpe, yandi mpe ni zo zisaka ngolo. Nkutakani milembo yisikaka ngoma. Nsamu ni nsamu wuduka mu nwa aku, wufweti tuka kuna nsekeni zaku za mutima. Bambuta ntia batêle bu titi, mbwa watiamuka kolo musamu têla. Samu kwa bamutêla, yandi, katoma bakula, katoma zaba ko wele ntinu. Vula vula bo tavulu bongaka bima mu TikTok, tufweti bâ na mayela. Ni biandi vulu monaka. Traitement ta hanaka mwa. Bo bata zonzela ka tintu ka papayi ka kasimbiri. Mbo kata zonzela mfuku mpala, ka lukayila ka kasimbiri, ka nze tala bala ta buna. Bon, nge bu ta mona théorie yo kata hana, na makaya mana ma kasimbiri, nge wele basa, nta kuwombela ko. Bungu bawu mipata miawu bata sala, ka bana luzula bia nsuku. Timba ka ti mu bena sa ba tuta ti, like, like, peleko, tuleno mwatu e bibi, mero ngusa joindre bini biawu. C'est-à-dire, lugeni mpwina, mboko kuzi kanga, ngati wa mudinga. Nkari yawu bata, mvukulu yawu bata sila bawu. Ninga wutilika mvukulu yawu. Ka nge mpe bâ na nguria mayela, busunga buna bu tomo tala, dimbu tio ti basongele bawu, bu ta tia bonga, nge siri tio mpe wuma. Ni malanda bo munu kwe yinde kwa. Meno traitement yako ya babu, ni bu ka mwana bronchite, ni kalo nzebi, ni kalo kwa yiri kalaka. Ni mbuta yeka nyeke ya landa. Bu ni semi kala kwa yiri kala. Bu ka traitement me kata simba ku yandi kwa mbo ka buna. Na sobe ti muntu bu ka mwana. Bu teko tata ni kwiza, tata Ntwazi. Muntu wa kunsongela ku mama mosi, armée du salut kene ka bu ka bu, tudu kuna. Mama yo, kuteka pota kasaka tio ni bakene niosi, tubakene niosi miele. Poudre mosi kayirikaka. Tata wo muti kanyikini. Geni mwana. Mwana bu kanyuka kometa, kakometa, kakometa, kuneka mwana batikiri mu luka. Wa bu tieleka bikakazi bia fukutilaka kaluka. Bikakazi bia futikila bia duka, kata sa ko futikila data kwene, data, data, matala, buri boka mani. Luka matu ntiombe. Tuvutulu kwenda mbala mizole. Mais mbala mintete, bunkuta wuli kubaka. Mwana wulengokele. Luka kweka lukiri. Wa wubote muti wuna ka, mwana lengoka. Mwana vutula fwila, tiari, bo kata siku ka mu luka bobo. Kata foka nka, buta mizole. Te tia mitatu. Buna kala ku nzo, buna kuta, na kuta, na kuta. Mifuti mipata, na kuta, na kuta. Mbongele bilusu bio bilukiri mwana, mbonge, nsimbiri matu bio. Wuntia mutika siri. Tele mutika wu, mwambakiri ko. Bungu toma zaba tabi na yela wu mebe. Wu kunturi mu ndonzi, yela ni yela wu. Muna yela yaka. Dizaba ka ntia mutika sere. Eh? Yandi swekele. Meno nzebi. Buna kuta na kuta ntete fwana landa. Buna landa Nzambi ka ntia mutika. Buna yino, buna yela mpe. Ayi mpe na tieka bukula muna bitini, bina bitini na tieka tina. Bungu muna bana kana tima lendi baka mambu. Wa mbote wena kani lwabakila mambu. Nta ku maison d'arrêt kwe zakala. Makani baba kwabu. Muntu bungu dia nti, nti tatela bu, ni wo batele ti muntu kati diandi difweti kumutwarisa. Mio mibanza, mio zonza, mio yirika. Mpungu Tulendo bu kasarila zulu, bu kasarila ntoto, muna kutusa, bu kamonikaka. Bu kasala bia nkama kulu. Batâka ti au commencement était la parole. Ni buna batêlaka. Ka bu tomo tala, ntete zu dia duka, mabanza matoko tekelaka. Donc, tuna ti au commencement était la pensée. Banza kabenzi, mabanza mandi mamutozele mu kati na batâka ti la méditation. Nzimbutulu. Vutukisi, vutukisi mu nge beni. Zu, ku kati diaku luta tuku bumina. Buri bumini mu kati diaku bumini, bana bata salu bunzonzi na luwawanu. Ndunzi, kilunzi, nitu. Esprit, âme, corps. Bawu bata tuku disikita bawu na bawu mu kati dia nitu aku. Nsangu watâka ti muntu mu yandi beni butatu bwena nandi. Bo ni bazabakala, babingi bwena. Bungu bu luzonza na cellule na organe bevira nguria babingi be. Bungu tima na tima, zingu tie nandi. Ka tabongela kwa baba tatu, tasila kwa bo. Tukulu vunguta bena beni, tia lumonaka, mabanza ma mata kutula mabote samu bo, ma, nda wayirika. Mabanza mata kutula, kuyirika ni wo. Ka mu nge beni kwa wena. Tia wutâka ti, ntima tina sa, ntima ti kani sani. Oh, mbo katala timosi kwa tibele, mbi, nzila mosi kwa kati kwena. Bo nata kutuma wena wayirika, nata kutuma ku tiku, kuyirika. Ni hana batâka tazo basosikisa, tazo basa discerner. Discernement ya sa, tazo mputu ngatu tweto mu zaba. Bu tomo sikama kota mu nge beni, bu tomo wa zu dina di ni kunungisa. Bungu, teko ti kuzizenga mu samu. Ni mikayulu mio mina naku, mio kutula tata, ni yandi zenga mu samu kutêla ti ko. Mbo ka yo nzila tazo lukwenda nga ya nge yena. Yo nzila kena nge ko, bifu bio muna ka bina bio mitezo bia nge ko. Mio ni mikayulu mio tula tata mu nge, ni kusima. Bonso tata ti, aka tata Malanda tokweno, wungwiri haha, wo soirée yibele ke nani. Wele ku soirée. Eko soirée yina mpimpa nkaka, yikaba ni matini makwe yimpu ku muna. Batêle ti soirée pyjama. Allez, me tata Malanda mpe tiri lwata pyjama. Nzele kuna soirée kuna. Bungu ni batêle soirée pyjama. Yandi bakiri soirée, bakatêle soirée pyjama, me tata Malanda tiri lwata. Yimpa yimbakira ya kupe na matu mpe tiri lwata. Allez, ndumini kuna. Ni kwenda ni ta kwenda na décaler na biabiansoni. Allez, bu ta manisa kuna, pari na pari tuta ku fufu dale. Ti moko ni kuzi nata. Allez, boko beno, allez. Vidéo yo mpe yokiri, allez, beno nsayi yi bakiri. Allez, beno ne, tate. Bia bieko, mukayulu aku tâ ti nge ko na wulanda nzila yina ko. Bu tâ ti. Bu tâ ti, beto bansoni bantu, kâ mu bitini bitini twele beni. Yandi kasa kwandi. Kâ nge mona tasa bakiri mambu. Bungu mikayulu mina ko, ka mita ku hana luvelo ko, nge walanda nzila yo, wendo wasa buna. Ni hana batâka ti kani, basa kwa ti ka mvukule kuna ka bata sa kani, meka nandi kuna. Sari mikayulu miaku, sari bidimbu biaku. Ka lembo na bidimbu sikama, mbo kwe sa kwani ntondo, pele. Tuta wisana, eh? Ngeta. Ni hana wutama te wolo yebu. Bu tukeri mu beto kibeni. Mazu mamingi mingi mavungutaka mu kati dieto. Talamanaka mbanzulu, ha ngindu, ha mbwenu. Pensée zaku yonzeka zo. Wizi kutamane, ta dukisa zu dimosi mu mbanzulu zaku. Zu dio didukisi mu kati diaku, dikutikiri, dikwezekele mu kati diaku. Bu wekala dukisa mu munwa waku hani. Makutu mamingi ni wabeka wa zu diawu dio. Kutweri wiri, makutu mawiri, makutu mawiri. Bantu bawiri. Mazu ma mabote madukiri kuna. Bo basala ni sarila bakwe sariri. E basala munu vuka mpe bakwe vuki. Bungu mabote, babatêle, bitatamana mu landa. Mbanzulu zaku zidukilaka mu zu. Ngana ni zonza nsamu tata kuta me zaba. Bon, zonza ni kwe zonza kani. Ni zonza kwe zonza kuta zaba misamu mita dukisa. Bu ka wumukini ndunzi, ka yandi beni na ko, c'est-à-dire, oh, même kani wumukini ndunzi, zonza kata zonza. Ka wo wa mu kati ta zonza ka bata balu, wa nuko. Tata ti, tala mazu ka mata delakana ko, eka bo ntuni bo. Ka mazu mana wawana, kani. Batata na bamama. Mu tandu ti tituka batata ti bamama babalongesa mathématiques. Ambo ka beto tulongesa bamama mathématiques. Tazabeno ba batata, hein? Tazabeno sungika bamama, mu kono kwa baba. Ani ndinga kwa kwela. Baba na mama. Nti bita kudinga, nti bita kutuma kwela. Makwela misamu mingi mikana mama kwela. Ka wuna ko ti tubakiri salaire, tusala, wo salaire yandi kutulaka meza. Yandi mpe kutulaka meza. Ni mbantu tuka yirika ni bile, ya ngolo tuka yirika. Makwela ka masuki ni hawo ko. Ni sa ti transparence ti 1 million meni baka salaire, meni 900 000 baka salaire. Luza tula bede wale kete, baka batata ti, beto nguria wusa, wusa mu kati nzo, transparence mo. Mbongo salaire ka muntu kasweka ka mpata mosi ko. Tumana tula ko mbo ni kamana tuka ni mbona tudiatila ko. Wa wutele ka tutu tini bati. Classe yoyo, terminale yoyo, mu sa bac, neuf matières balongokaka. Bon, nge matière mosi kwa ta sila ngolo, kwa examen. Matière mosi kwa we ngolo. Bo baka même 19 matières mo. Ka kwa examen ko, mama kaka 8 esiri kani, ufusikila. Mboko baka examen. Katu. Tayindulakeno ta beno bantu. Diambu dia tata lwatele ko. Kuna ka ta mona lubote te nga lwele zibula dibundu. Bungu lubote te mwe. Bikula wa kata bikula. E ka bizibula ko dibundu twasaka bantu bikula kwa. Abi tini bingi bitombanaka. Sunga bantu bata kwiza, kani bikula kwaku. Mpasi kwa. Bu tetele muntu akwiza kusambila ka, tibubu kwa ta kuzizisa. Ni ko nge titama kwiza. Nta kuyokela nzo aku. Abu vuluka mona, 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 ntama na bakile mama. Na ma ke tukwena ntama kabakani. Kati nzila bebe mwini. Wuta mona, tukulu mona, mona muntu akwiza kati ko mona tibubu ta kwiza. Tazaba ti yandi bubulu bwe nani mu kati diandi. Ambo kani bu nzeka sa ngati bubulu bo bwa katuka. Bwini nga wuka mu katula bubulu bo. Bazaba na ngangu zina zi mu katula bubulu bo. Kâ nge bikula ka zibi bikula. Mona ka zibi mona. Ngangu zo kunana, zo kutasakani tima ko. Bo bubikuri, bumweni, tiabuka. Bubukiri, mweni, nsayi, vutuli matondo, salu tusinga. Kâ beno kwenda. Kani ke kwa ta kwe yulusu. Même pas si têle bakutêle. Bakutêle bakubikuriri. Ti banda ku tia ntingi, ti mbanda. Peleko ni ti yi. Tutila. Tutila ti bana. Jalousie kwa yi bana ku ngolo. Bo ta bona ti nge. Tata bo bwe kwaku ko. Wele kuma même pas si bikula mbikula. Tata. Eka nkento aku, eka bakala gari nandi. Eka camionnette mona tala mu voiture kata kwenda couleur ta nkumbu ta. Wambuki nguku zaka mama. Ya midi midi. Ndeni kwa kumbo camion bungu meke zana yoko kamusa kwa. Muku mamba ndeni musi, eka bakala ko, eka mbongo kuna kwa zikwenda. Munge tima tuku mona. Après muka butuku lambila museka mu nzo. Musa tuku musilimu. Timani kwa si yika mangolo, ti yika tomo bangolo. Kambi kulu bele kwe tombe. Bele kwe pango ni ngali kutula kuzo. Batsamu ni mamba. Tension yineki. AVC kasiri. Bungu mbi kulu kasiri wa bakala tio kuna kaka mukuna. Tio kuna. Allez, nga mona ma boto kwa bonga na mbele, kuna kwa mulanda. Kambi kulu bele kwe tombe. Kani batata na mama. Wo tombaka mbikululu, fweti baka wa kubama. Wasiama mbikulu kata tomba, ngati kabâ na mayela ma kayirikila mu musamu. E bu kayirika musamu wo toma wu toma. Kâ beto na beno babingi badikaka mbikululu, mu kwe sa mavanga malembolo delakana. Beto na beno babingi bo to tukwe dingi mbikulu. Me nta lembolo zolo bantu badinga mbikulu. Me malanda tana ka, na balwa mbikulu mu nzonzi. Bobu ni kwe zonza ni kwe sila ngolo. Bungu bo bâ na mayela. Ristan kore van tata Nzambi bu katêle. Ah, na nge mpe ta wadukisa, na nge mpe ta wawa. Eka tata Nzambi, nga Mpungu Tulendo kakata kuna ke bikulu kwa nge. Ambo biba kake na yirika. Tomo tsono banza beno. Mpeve tata Mampungu ta kwizi kusongela. Musamu wo wulumwangana mu kati dia kanda, wulumwangana mu kati dia ziku, mpeve ya Mpungu. Tata tina ndozi lutama na mvisi zulumona kati, me, mvisi mena bakala ka kwenda mene, zaba ni zaba, nkento zaba ni zaba. Nga yo kuna mpeve kutwasa, katoma ye fimpa. Ka yi kuzololo ko. Ka yi kuzololo ko mpeve kusika andi yo. Nguria mpeve, eka wu muntu na metu kwebe. Buna ka, zebi ka bwe bela, mpeve ku betela, siri lwata tidiri tiange. Buna ka ta kwenda ka hôtel, bata kwenda ka ta nzila ngali, wele pakarila kuna. Hey! Pamukini. Nzila kuvuta ya, yo ni nguria mpeve sungi kaka. Ka kuvuta ta ko, kuvuta kwita ko, meno ko ti me mwene tala ti ngandu, ka sike kunsongela kwa vision, tala nzila za kata ko yende. Allez, vutulu kutêla ti, mpeve kutêle. Bon, mu mona kwa tia dimanche, hein. Bon, nkela kwa eganeke. Yo mpeve ta têla, bikula ta bikula, bakusongele programme. Bakala kutala nzila ka kwendaka. Tia dimanche eganeka ba. Mu mona muntu mosi bwa na nkumbu ane tel. Ebo ka sa, bon, tala mo tia dimanche, mpeve ta kutuma bobo. Allez, nge mpe dimanche wele tala magana. Après mpe nduka mpe kata duka. Ni mwende bata kwenda. Nge ti nge nsayi ku bakiri. Nge nsayi ku bakiri. Mama ku ntima ku ni boka. Mama ka mona buna mpe ni boka sa. Ka mpeve ya Mpungu, luzolo ke wisa kintwari kata. Bata bonga luzolo ke wisa kintwari na mbikululu ya nge. Mbo batula woko, ntia mvutu zi ba woko. Kani batata na mama. Me malanda bu nsiri bu. Na mona ko mona mama ya tata lutukuba makaka, nsalu zi lembo ludelakana. Peleko wizi na mavanga, malembo ludelakana ku nzema. Na mona ko mona tata kitu, salu ka vice versa, hein? Mene bu ni katuka ni batêle mbila. Tata ti ngandi, ngatu lungudi kulu lumbu, mwe muni yirika wo. Mama tata ti ngandi, tata, tata, ngutu muli zaba ti mama andi tata ne, ntwaro kwenda. Ni kuba mona mpila zaba. Tata, mama matwe, ayi ze tienu ko, zakala tienu, tala zakala, tuzakala. Ani ya bolina. Nkazi na busi no ti nkento na bakala, me tio ko ni tio ni dia. Mvutu yi bakungana, muni zaba mpe ka buni batêla. Mina, nguria samu talu têla ka ntawu kuna, ngati lumbu yani. Tata bu tieleka équipe mosi tubula. Ntiaka yizaka ko. Buni tâ kamana tâ kani nkazi na busi. Oh, nkazi na busi. Amba nge, ntia, na toko butuka mbindo bole. Mbiuvu ka, mvutu ka, mpe mbiuvu ka nuko kubadi. Amba bole na nkazi na busi. Aka, nkazi na busi. Peleko nkento na bakala. Nkento na bakala lubaka. Amba wa kutêle ti yandi mu nzo bakala kabaka. Me muni muyula bobo. Têle ka wusari wa samu, eh? Tala kani mena ta mutu wo mbila, ngati ta beno ka ta zonzelo beto. Mwe samu talu têle aka ta sa fazo. Ni bonzi. Kani kwiza ta ko ti, wukani. Nge bu kuna wele swama peleko bongele téléphone, ni matu ka saka bongele filo ko tula. Preuve za mwene, wamusongela kwa vidéo. Allez, bo wuta kwa nge yokela wa kusiri mususa mu nzo allez nkento kwiza ntani soka ka mudingi. Nge bu mweni wo nge tia yirika wo. Mpeve yo bu kamweni ti mavanga ni mo kata ko sari yani. Nge mpeve tienda kumu dukila, enda ta nge zozo nzila ta kwenda. Ama nge muntu we naku. Bika nzila sala kani mavanga ma kuturula mbo, zaba. Me zo ni taka mpeve. Eni zo ni sikilaka nsaki. Ka zo za ko za bungungu. Bungu mpeve yena ti nge beni kata, wele swama mu swama kutêla nge kwa kinsongela. Ngungu yena. Bo nge tayirika musamu kata kutungurila ko. Allez wele funda kwa kuneke, kwa yandi, fwema mu ntima. Mpeve yo ngungu yena. Ngungu kwa ye mpeve yo. Tâ ti mpeve dimba ba, dimba kazo. Bu katâ ti bo, me ntani zolo tata bu têle, tata balande. Wantu kutêle, nzele wayirika. Allez, wele wayirika mpe. Bungu me mvutu ka yena ni kisa. A tata Malanda samu ni kutêla. Ka kufwema ni, ka wiri, ka yirika wo kwa. Bungu te wasunga, ka wiri. Ba, tingande bu kasi, kasi. Abu kakwiza nga mutêle bu se, bu se, bu. Mbaka bu se, bu se. Baka lumutsa kutandi, kare. Aka ko beno, a tata. Ana mitumpi mbo bo mi mo. Na nkuni mbuzi na, kasukule kaka. Sungula kaka, ya yila metsi kaka. Bo sima kati kulu samu te bisisi bo binangu kaka. Mfonka kani. Mwenu kwa lumbu timba zikutaya, mona ko. Nsangu lumona makwela. Bu ka lumbaka, nze lumbaka me na flagrant délit. Me beni tumu lumona taba kasiri. Bu lubele. Ka baka, baka bele. Ngonda mosi zole tatu. Oka vutu kwe terere. Ni mu réseaux sociaux ka vutu tela, na bata kwe duki. Ni bata ka vutu kwe. We kambula kamba ni. Zekani mapeteka kwe tambi kene mulanda mu sefile na ta kwizaga. Mboka ta kwe seka. Ntele tele tiko. Mboka na kutuma. Ambe dimba batoko, dimbaka. Allez, yekani la haine, yekani la jalousie. Kani ka bubaka ko. Otum munangula tuma. Bu kasa bo kaka bu tete fampa ni musongela. Bu katobo yekana mu nzila. Ku beto batata mpe bu katoko kubonga. Sibio, katuka mu nzila. Pela sali babo ni mpasi bu kata kumonesa. Tata mona baka ka yanu wele baka baka na nepe wele baka nkento ani. Ka baka siri bika deri, bika bika, bika wele kamba. Mbo bakiri pa bakiri kwa. Bungu makati meto ka tuzeba matunga. Kwa ta we. Ngeta. Tazabeno tunga makati. Bu luka, nsatu ka tsoka bwe nako, bilusu bia butudia. Donc, ntete wa luka, nde dingi kani mwinga fofolo wa tula muno, bilusu ka bidukani. Bu ka bifuta kala ko. Bitu diri kuyike bidukani. Nase mwinga fofolo munwa. Amana kwe luka ni mankulu ma, ha? Mansoni. Tukisane? Ngeta. Me nsani zolo mebeni. Me nsamu bana ntu kwa barudi. Ni kwe tambula buzengi na buzoba na buyumba. Bungu décision nani keza bakala manima ko. Me nde ni sa 20 ans, samu tambula ni kwe wa tambula bantu kunsekela kumbikiri buzoba mpila zazansoni. Bungu décision nani kayikalaka manima ko. Ni bonga décision mbongele. Tala fofo mfwiri. Bu ni bonga décision ni zemu mbongo na nsi. Antarisi ya mbangi za tuto mbangi za mazulu, nungini. Nungini. Nge mona ti musafu wutaka, mbutu ku nzo aku. Zulu niaki naka. Beko façon tusiri bwabu musafu ka wewe ko. Lokela tele tele 17 nkuni kani. Bu nkuni zimengi manzele zenga musafu ka wo, ngati twasa nkuni. Muni mona zo succès. Buzengi, buzoba, buyumba. Bungu ni mona yetela nkuni zo lokela mu tiyoka ninga nsayi bakiri. Mbo ni vutu dinga savoka zini dia. Kani mu savoka bakwa wo ka nkuni tomba ni kweza tomba, kuna kuzina luve. Muti wo lumbu luvutu sala ki salu, ni wo basaka nkuni. Ka wo wa ko ta kwa na mbutu vutu sa nkuni. Ngana batâka tisuku ta zakala, tizakala ta vutu ta samba. Nge ta banza mutsungu siri ka tio buzoba, saririri, kutumona yindula. Tio ti lumbu lusalu tio bayoka. Tie salu ko na vutu ta yoka. E ka mpembe eno. Mpungu yo, kani Nzambi yo, têle bu, nge mwinaka mikayulu, mwana kuri kwe diririki, bu wa nzeka kuhana, tia bonga mwana wo mi mangu yilamani. Amutomo zaba ti nge meti mu kwikilaka. Mwana wo, nda wahana mu mukayulu nda wayoka. Mboko, si lubonga mpe mwana kendi kayoka, wo kani kuvutani hana kwa mwana tia hana kwa ti, ndo. Ka luta zaba ko beno beno samu ka tia ma we. Mi batata ma kulutêla kwa mwini wa mungengula ka luta zaba kani, tima ko kuna ko bata kulu kuna. Kansa nsalulu zawu zozo basila kati, banuma za mwangasa mu ntoto nsi wa mu, kaka, ntelo. Abo wasaka. Me malanda kani hana kani mukayulu. Wo ti yokela tieko ngolo tina hana mukayulu wa tindongo ngungwani. Dika tindongo basala ngati ba mubia. Bon, mbiyo ntia mpeve ta dinga. Ambo tieke kadia kwa tindongo, kata kwa tata malande, sumba tindongo tadia. Tadia ni beto baba, nsoni yandi mpambo ke diri kwa. Kake, buna yo mpeve bwimbo nandi. Bungu luyoka mukayulu yandi kwa dia beto katudia ko. Tutatiri kwa beto, latu baka tuka latu, ko baka tuka fiaka. Yo mpeve sungama yo. Yena ti tantu na bwimbo mpila ya wuyo. Allez, beno lusiri timinu. Oh, tutani hana kwa mwana aku. Tia hana kwa tindongo tio tieka, gandi. Bambuta za beto, bo beri kasilaka. Muntu bakengi ku titemo tia bandoki. Bata bakula négocier beka kwesa. Bele kubonga tibulu bazenga ngati bayambula mwela. Wuna monsa mavanga. Mampeve ya nlongo. Allez beno lutambula négociation. Mpungu Tulendo naka sa négocier. Mpungu Tulendo naka sa négocier. Wasala biabiansoni. Ko nako sa négocier. Allez beno mina mpe lutambula. Ni mi ko siri siri nini. Nsangu nzeri rebelle ko bitini kwa. Beni tambula mi. Tena zolo kwani zu. Hein? Miamiansoni miyokele kwa, mu zu. Kwe banzi kwani kwe zongi, kwe yiriki ni pusa tukwe, pusi. Kana yokele ti mukayulu ko, kani wa nzenza, kana sile tio ko. Kani sa mpe wasa ko. Tala mpeve ka yikoka ko mpe ka lembo kwandi. Nani sa bia sarila ko. Yandi mu mbanzulu, na mu suka sala biabiansoni, me mpe ni hana kwandi. Ka tuwiri ya? Ngeta. Bungu tusala mu tifwani-fwani tiandi. Me mpe ni we ntalamana. Tika kundonga, ko nani yiriki misamu miamibi, bana luzolo kwe bantu. Nda sarisi bantu, nda songele nsayi kwe bantu, me mpe ni mio ka nukwesa, kuna mena mitatu ko. Nsatu nkombo yi nani, bu nukwe sumba ndiri. Nsatu nsusu yi nani, yi bambaka ni baka bwe, dia di dia yo. Wo kena nguria ngunza ko, ngunza mitieno mie nandi, bina bie nandi, abia kwe. Mbo yandi bu kazaba ti nkombo ka ya dia ko, nsusu ka ya dia ko, nsi kasala. Tio ti ni mona nsatu diki mbaki nsatu dia ni, dia tu, nitu kamana kala, mbikiri. Ka tuwiri ya? Ngeta. Kamana tambula ntatamane. Ngulu yandi me muni dia yo. Me bu nzonzi na kwa nga batata besambila ko, maba nga be kwe dia ngulu, tia kwe dia ngembe, mazuzi yana diri. Me ka nani titini tia ngembo, ka ntini tina. Ka nani titini tio ko, ka ntini tina ni dia. Ka yokela mu cabinet ko. Bo ngembo na yikundoso ndoso ti tudiri di. Wote ni ziziri ku siri révolution, nge sambilaka, ba ngembo ni ku wata kwe tiote, tio tudiri. Ka masumu mu yirika ma ku mpangi'aku muntu kutama tina ko. Ngembo kwa ta tina mu dia na ngulu na mboma. Les hypocrites. Disu ku nsaluka ya bisambi. Ngeta. Ta beno bantu na bunsungu. Masumu kata ma tina. Mbi ta tomo zavo, zonga kwa mpangi'aku. Tisambili mpe. Ti kata zolo songela, me kwa mfutu tuna, mbasu kutubiriri yo. Kansi mpe kutsiri timfuna na ti ntete. Ka kulemba na mu mpi mpe poison mpe kuheni yo. Ka kata tio meno bo disambilaka, meno mikayulu meno ne, meno bo na sa bobo. Denda kata denda. Ka mpana zana ni yokesa kata yokesa. Après mone ti, yandi ngolo kena. Nti ke ngolo. Nti kena. Muntu we ngolo. Ni zebi zitisa bantu, eh? Ngeta. Ni zebi sarisa bantu, no we ngolo. E bu kata ku sarisa mpe kata kela tima ko. Ka lusarisu lwa intérêt, ka luzolo lwa intérêt ko. Mpasi sarisa ka sarisa, bikwiza matondo, lo kwiza mpe matondo, mpasi nsadiri nkayulu meno. Tuwisane, eh? Ngeta. Bungu beto na beno bisambiri. Tubebese lusambulu. Mpata kani lusambulu ka bu bâ ko. Ngana meni kwende mu mali. Sambu tanu ka titulaka ko. Ka kuna mbevo ziwasaka ko. Ka kuna bantu bayangalaka ko. Donc, temena bana kamino bakazaba ti me mpeve nani. Ambo, bon, ti bongo ti na mpeve na kamino luwawanu ke lwe. Na mpeve na milliard luwawanu ke lwe. Na fabriquer bima bio. Na fabriquer mpeve. Bata baka no mvutu beno beno. Nge kuna na kamino ko, kuna na mpeve ko. Tala mpeve naku nga kamino naku nga lezo kwe benga mbongo zazingi zena. Mbongo salaka mpeve. Ya utamona. Oui, Nzambi taka ti l'argent à son maître. Maître zari ze nandi. Beno ni zo lukwe landi. Makofi lubwa mambombo. Na maître zina. Maître lande. Ngeta. Bobu ta kwe sambili kwaku. Weti nsamu ni bo mi kwe yindeleke. Bweso bwa beni bu nziza. Bobu ta fwana ntampu delakasa kwe delakasa. Beto ku mbazi kwingi tona tata ke mokisi ntomono tonda mwa mwingi wele. Ka luzi petesa wuma. Batikiri bunzonzi ni nguria buni. Batutêle buti. Mbazi 72 bele têla ziziri zikota zisala. Mweti nkangu na nkangu mbendekele. Talandakeni bunzonzi. Mbazi 72. 72. Bayisa conférence. Tiasa bayisila conférence. Ni bunsungu bayizonzela. Tisambili tia makedika, ka saka politique ko, yi ya mayala ko. Beno ta landa? Ngeta. Bungu politique yawu, wena nzila diandi dia nsarila, mpila'andi nandi. Nzila ya kimpeve mpe, mpila'andi mpe yeye nandi. Nsamu ko misala bantu ba politique, luvemenina, bungu bawu ni buna basarilaka. Misamu mie kwa misarilaka muntu wa kimpeve, luvemene buna basarilaka, ka bibwabanaka ko. Parti politique na communauté religieuse ka buna mitieno mi mosi ko. Bon, nge siri katuka ku wele vutu kota muna. Bungu mu kimpeve, bu weri bundu, ni kabâ MCDDI, ni kabâ UPADS, ni kabâ PCT, ni kabâ Club 2002, ni kabâ ka nsabu parti kwa zazansoni. Sambila ka sambila, ku dibundu nge kota ka kwizi kota ka sambila kwani bungu koko c'est universel. Ni kasa ti kena parti politique kwa ti ka bo kena kezi ka kota sambila kezi. Bon, mena mana ko kota mu parti politique. Ka ya yuki. Bo ka yandi mu PCT, ka bayukisanaka ko na yuki. Mbo kwizi sambila ku nzeme. Katu. Nzila nsole. Clou. Meno ka mona ka mfilite. Ka bita bâ ko. Me bu nzeti sambila mfweti bwana babansoni kasa ti ku PCT katuka. Ka tia kuma katuka, ka tia kuma kizi kwandi kata sambila. Bu ta sambila, nsa ti ku mission katuka, ka tia ku kizi kwa twa sambila. Bu kamanisa wele kwandi. Wo bena ni nsa ti ku kizi tumana yirika wele kwandi. Tuwisane? Ngeta. A me ku beno nzizi samu wena ne wo. Aka me nzizi kota mu dibundu, tuku sambila. Aka me lusasu kwa nzizi, wo mana salusu kendi kwandi. Bu nge dimbu tio tina ko ntia kizi kota kwaku. Tuta wisane? Ngeta. Ka beto na beno. Mbo ta kwe nanguna be bilembolo luve. Bon, meno mboso na tukulu ta wa mazuzi. Meno, nzo nabâ na lulendo. Nzele bonga nkento wa musi mamba. Allez, tio tula mwamu ni wantu kata kwe sa nako. Bon, mboko, bisi mamba, mwizu bakwiza kaka, mu kwisala salu. Allez, meno mukento patana kata patana bizeti kata sa. Meno katata, mbo nena baka na kata sila bizeti. Ntaka nuna ko bana ba. Bata banza mpeve kanto nwana ka bata nwana ko. Bana bani nwana be kata nuna. Babu yila maka. Ari bunu peta mana di mwangane. Bungu ti mbanda kwa tisala wo. Comme ngwe ti mu mpeve mita yokela beno ka luta ma zaba ko. Bon, me nzizi na titini tia mbuma. Yandi wizi na titini tia nioka. Nti basa wo. Mana banwana. Mu mpeve mpaka tabale beno ko bana bundu lokela tieka mura ka boka buta kona. Ka luta ma zaba ta ka lukota ka mura kota. Ka tio bata kota bitini bita nwana. Wakati nsutu ya mbakala yi nani? Wakambe nsutu ya mbakala, wata kutu nsutu nwana ti nwana ti lokela vanzakana ti vanzakana. Tabakeno neto. Hein? Ngeta. Me bisi mamba ni wasa ti ka ntiako ni katuka kula mele katuka ntiako matala sambila kwiza kika sambila kwandi. Wakamanisa wele kwandi. Tuwisane, hein? Ngeta. Kani bana parti pris. Ni wusa kwa ti nitu na kuti bitini bio wena, mba wukanga nitu. Kanga nitu aku, kusandi bizeti. Bungu lusa bizeti ta mi kuturula mi ku teri. Tuza wisana. Buna, mbundani za beto bangunza ni wo tuta lembanana. Me bu nta kwenda ku mbundani bu tata ti songa ni ko kuba songela me nzokela. Yandi mpe songa ni ko songa me nzokela. Allez, nona ka beka nona, nguria mpeve ke salaka yivutu sala ko, bakengi ya nzila, ni busa busa beka sa wo. Kani, ka bu kutoka, mpasi bele kuna, mpeve bizikiti kuna, tani mwana matoka tele, lulendo lwa nandi, kwe lwena. Buna takaleno kama, kama. Allez nge bu vulu songa bo bakumweni, diki nze kata zolo songela. Ni dinga bakudinga bakumanisa. Ni masa bakudinga bakumanisa. Bo bu lukumanisa ni ti lweka baka.